Ha pinakauri nga kinasemana, gindudumara nga price monitoring hit LGU Borongan ipinaagi hit City Agriculture Office an agriculture commodities, partikular hit bugas ha Borongan City Supermarket ha Pilimbawan Street ha syudad han Miyerkules, Abril 15. Hini nga price monitoring ginsiha an presyo han bugas han 10 nga rice retailers ha nasabi nga merkado nga naadi adton presyo han bugas. An pinakabarato in sambulawan nga bugas nga mapapalit ha 45 pesos an kada kilo, ug may-ada liwat tag-55 pesos ngada 59 pesos an presyo han kada kilo, depende hit klase hit bugas. Samtang an red rice in mapapalit ha 60 pesos ngada 68 pesos an kada kilo, an brown rice in tag-70 pesos an kada kilo, ngan an glutinous rice o pilit nga busag an presyo in 75 pesos an kada kilo, ngan an tapel in tag-120 ngada 130 pesos an kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag-50 kilos nga bugas in aada 2,650 ngada 2,800 pesos an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan aada liwat 1,664 ka sako an ihapit naka-stock nga bugas ha nasabi nga retailers ngan nagpapabilin nga estable an supply hit bugas ha syudad. Base kan Senior Agriculturist Maria Luz Cabo, Monitoring Team Leader, an nasabi nga mga presyo han bugas in pareho han gindumara nga rice price monitoring han naglabay nga semana han Miyerkules, Abril 8. Kaupod ni Agriculturist Cabo in pira nga kawani han City Agriculture Office ha pagdudumara hini nga regular nga retail price monitoring han pira nga agri-fishery commodities ha syudad han Borongan ha superbisyon ni City Agriculturist Mr. Macario Gabornes. Balita nahikay tikang ha Borongan City Agriculture Office, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.